Anăn kâo Brem. Kâo BD hă? Prăk kâo lu lah. Prăk kâo lĕ sang ih yơh. Hê, glaĭ kơ rơmă glaĭ wă. Ai anŭn, plih ñăk plŏng kơ mơ̆ng. Ơ, kuan yŏng. Mă ñăk anai ôh, ñăk pơkăt nah. Pơhê ñăk, ñăk Bình Dương nah. Cắt, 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 cắt. Tê, găng mă. Tê, Bình Dương ngăn dŏ, djai Bình Dương ngăn hàn. Hàn, hàn, hàn. Ƀing yŏng tơlơi kơ ană ƀă anai ah, prŏng prăng mơ̆ng ană ƀă anai. Ơ yŏng, mơnŭng ñu gra lah yŏng. Ñu gra kơ bang si ƀă ƀă năng. Hă? Kâo năng ih tha yom anai, năng ñu gra kâo. Anŭn ană kâo nem lĕ. Hê, ñu lĕ ta tha đi, til tơl. Ê, ê, mày biết tiếng Việt không? À, tật giọng, bộc lộ hả? Anh ơi, nó nói gì em không hiểu. Thả nó đi. Cái gì? Thả nó đi. Ơ, pô khăp kâo lĕ kâo ƀuh klu wĕ lah mă lah. Anai ñu kiăng tui răm găn yơh, mă anai pô khăp kâo anai. Ơ, anai, kâo tơña lĕ. Ơi, pap anai kâo. Kâo hmâo dua gôh grao. Grao mă čih anai lĕ, ñim lĕ, ñu klĕ mă, klĕ mkra, klĕ mkuñ, klĕ mbuin. Ih kiăng mơ̆n ah? Grao mă mah anai lĕ, ih ñim giŏng lĕ, tah tang, ih tang, tê tang yơh, pah kiăng, mă yơh. Ŏng anai hmư̆ kâo lĕ ƀai. Ŏng dăm yơh, ŏng lah mă bruă hơget, ŏng wŭt lŏ phŏng ŏng, ŏng klĭ lŏ măng, ŏng čăk ra đi, ŏng hơt ih năng, mlâo hyu yŏng tê, hă? Ŏng anai dăm yơh, gĭt mă bruă yơh. Tơ sang hơget ƀơ̆ng kơt, ƀơ̆ng ih năng, hmư̆ ƀôk kâo lĕ năng, tơl ƀơ̆ng lu ang kơt. Ơ, ră anai duah prăk gleh biă mă yơh. Ê, ê, ƀing gih hmâo prăk pơ anai ah? Pha kơ biă ta anŭn, anŭn, blơi hăt djĭp kuñ anŭn, gih anai ƀu pha mơ̆ hă. Ơ, hiam hăt ê, hăt grai hiam biă djĭp ŏng. Oh yeah. Kâo tha leh leh kâo hmâo prăk lu biă mă yơh. Gih dăm gih lah mă bruă ƀơ̆ng hơget ƀơ̆ng ih arăng hă. Tơ sang ngui game năm rai hơget ƀu tui Yuan lĕ, ah? Kâo tha kơ mă mă gir hmâo gra hmâo keng, hmâo pơkuñ hmâo mkra, gra rai pơ kâo, kâo gra đi lu, prăk lu, ang khĭn tơl. Ră anai yŏng tê ta, hmâo tơlơi trăp tap biă mă yơh. Mă bruă ƀu hmâo prăk lơi. Ñu tui ƀing ih mă arăng djŏp. Yơh pĕ pơtư Yuan djŏp. Ñu ta tơña lĕ, gir mă bruă yơh, čim čong nŏ ta. Hă? Dê dê yơh, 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 kơ anŭn hă?